Ọ digiẹn ne okpia. Uwi, I rre do a nẹ mwẹ wẹ. I rre nẹ nian. Eban wẹ ru emwi okpia. Eban wẹ ru emwi ada. Ọ digiẹn ne okpia. Ada zọ khin. Rhie ayọn mẹ. Sobọ. Rhie ayọn mẹ. Sobọ ya. Mẹ tama wẹ mẹ da ayọn nuẹn. I gha da ayọn nuẹn. I ghe ekpe sẹ ne ọ miẹn, ne ọ miẹn egbo. Ẹgbẹrẹ wẹ vbe sẹ ne ọ miẹn ekpe yi. Kpọ ra ayọn. Emwi kẹkan vbe hin. Ọ ba sẹ. Sokpan emwi họn, ọ i miẹn ẹmwata o. Mẹ wẹ owẹ ghẹ owẹn. Mẹ wẹ ya kpa wa ya, mẹ je ghe a ti nọ kẹ, mẹ wẹ ma ghi hẹn ẹwẹn dẹ. Ẹ wẹ te wa kpo dẹ kpo a gha khian vbe. Keke ne ọ rre a ye, agbọn a ma rẹn. Isẹ o. Egbe wa rran rẹn. Isẹ. Kọ. Ọyọn. Ọ dighe, rhie ayọn mẹ. Ya. Ẹ, ni, a wẹ ne wa ta. Avbe dọlọ wa yo, vbene avbe ọvbokhan ya yin, nọ, ya gẹ yi. Ọ wẹ gbe bu ẹmwẹ. Ewu! Ii, koberi, iya, mẹ ọ gualọ ọse, ẹ i na miẹn ọse zẹ. Ọ digiẹ, ghẹ gbe gu ẹre, rhie ayọn mẹ. I wẹ gha rhie ayọn nuẹn, u gha miẹn eni iran vbe biẹ. Iye vbo! Ewu! Iran vbe biẹ gbogbo na. Vbe wa ma miẹn iran, I wa vwọ kpe, I wa yẹ lare mẹ na de sue. Ọ digiẹ, a wa vbe ke osu ima ni mwẹ vbe ọse na vbe a ku wẹ ba ẹre. Wa go ta. Ọ digiẹ, I wẹ ne u ghẹ ta gu ẹre, rhie ayọn mẹ. Iya, I gha rhie nuẹn, wẹ ma gbinna ne a gbinna wẹ ọdọ wẹ. Ewu! Ewu! Ọdiọn wẹ, ya wẹ igbinna ne khin. Igbinna ne a gbinna vbe ọdiọn wẹ nọ. Wẹ ma họn. Ozo vbe agho, iran wẹ de gbinna. Nẹmẹ, nẹmẹ, I ku vbe wa kpana. Ne rhọkpa rre owa, I te wo rhie igho mẹ ne I ya lele. Ne rhie igho ne ọ ya lele? De ne rre owa, iyan rrọọ, e ya kpọkua owa. Ya, iyan rrọọ, emwi ya rrọọ, evba rrie vbe ize ne ọ fa vbe rre owa. Igho mẹ ne u gu mẹ ya lẹ, ọna na vbe te ban nu da. Imẹ. Owẹn i ya la igho gu wẹ. Iye erha mwẹ ne ọ biẹ mwẹ. Nẹmẹ, owẹn miẹn ne ẹgbẹ fọ ma otọ gha mu igho gu mẹ. La wo gbo rhie igho mẹ ye tita, rọ na na fa no ji wa mu ladian na. Imẹ. Umẹ. Ẹ o. Nẹmẹ dọmọ. U khian ladian. Ẹ. Ivbi rhọkpa vbe ẹgbẹ ima vbe owa. Ne ọ kan ẹn. Ivbi evbare rhọkpa rre owa, I khian ye ẹki. U khian ye ẹki? Ẹ, ọ wo emwi tama mwẹ, emwi ya rre owa nian. Nẹmẹ. Igho mẹ ne I ya ye. Ne I tama ma sa, ẹ gha dọghọ tọ wẹ. Okhuo tu wẹ rriẹ. Ó ya gẹgẹ mwẹ o. Dọmọ na. Wẹ si. Kọ. A gẹgẹ rhọkpa i de rriẹ wẹ. Ẹ, ya gẹgẹ mwẹ. Ya gẹgẹ mwẹ. Ao, nẹmẹ rẹ. Mudia nẹ. Mẹ nọ wẹ igho. Ebe ne u bia na e, ne I miẹn na e, ne I muan na e. A iran na vbe ye. Wẹ mẹ rhie ta ban wẹ iran ya de emwi. Ọ ya de emwi. Ebe ne u bia e ya kugbe. Ọ da mwẹ egbe nẹ. Ọ wa da mwẹ egbe. U na ye eke ne amẹ na gu ẹ. U ma ye eke ne ovẹn na ka wẹ. Gbe nẹmẹ, nẹmẹ. U ghi ya ye eke ne amẹ na gbe, eke ne ovẹn ma na ka wẹ. Ọ ma, te ima da yi fi emu gbo ẹn. Uwa, a de ne u bu mẹ a de. Ẹi mẹ nẹ, yẹti, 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 ni kọlọ vbiẹ ẹre. Ni kọlọ vbiẹ ẹre, gbe yan yọn mwẹ, yan yọn mwẹ. Hello. Hello, ovbi mwẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ Ijuẹ. I wẹ tama wẹ ovbi mwẹ, egbe ya vẹ guọ mwẹ. Egbe guọ mwẹ, ovbi mwẹ, wa miẹn emwi ne ọ rhie ra ru mwẹ. Ne ọ wa ya rhie okhuo ne ukpo gie eva. Ovbi mwẹ, egbe guọ mwẹ, egbe guọ mwẹ, egbe guọ mwẹ, egbe ya guọ mwẹ, egbe ya guọ mwẹ. Ye mwẹ ne u ta, ovbi mwẹ, ye mwẹ ne u ta, ye mwẹ ne u ta. Ah, wẹ na wa miẹn imẹ vbe imẹ, u na miẹn mwẹ ye sọnọ sọnọ. Ọgua ne imẹ suse yi, I na mu ẹkẹ ye uhunmwu, I na mu ẹkẹ ye uhunmwu, I na mu kpotọ vbe iba ẹre. Erha wẹ imẹ ghi ọre. Egbe ya guọ mwẹ, egbe ya guọ mwẹ, egbe ya guọ mwẹ, egbe ya guọ mwẹ. Iya, iya. I ghi viẹ, I ghi viẹ wa. Iya. Imẹ wa, ẹgbẹra mwẹ rua o, ya mẹ ke tota yi o, ya mẹ ke tota yi vbe owẹ ra mwẹ. Ya wa mẹ ke tota yi, usẹ bu gbe, usẹ bu gbe, ọ na tu wẹ rre owa. U rre do ne u do ghe dia ni wa he vbe obọ erha. Ni wa he vbe obọ erha vbe mwẹ. Usẹ na bu gbe ya tota nẹ. Ọ mu egbe ne ọ ya rhie okhuo wẹ ne ọ bu mwẹ a do gbe erha mwẹ. Ne uwẹ wẹ ye li eke wẹ kpa, ya vbe tie wẹ. Ẹ ya vbe tie wẹ. I ghi ẹtin viẹ, viẹ oyo, ẹkpa o, ẹmwẹ o, Usẹ na bu gbe, Usẹ na bu gbe o, Usẹ na bu gbe. Sister, o, sister, sister, yes, say mama. Ẹ o, wẹ iye ma ghi werriegbe rre nian, ni ya kpa ma ghi werriegbe rre. Ma vbe Victor kpa ghi rre. Okay. Okay, wa kpa country ne u ye na ni. Okay, no wahala. Sister, wẹ ghẹ iye ghi vbe rre owa na nian. Ma i mwẹ emwi evba vbe owa, obọ di ima. Wẹ ne u vbe gualọ emwi kherhe rre, at all, at all na, na i bad na, at all, at all. A wẹ kherhe vbe ne ọ rhie rre na, ne ima vbe ya, o te dee. Sister, every time I ya na erhunmwu, the strength mẹ ya na erhunmwu nẹ. Asọn a rre kpaegbe gha na erhunmwu, sister Owen. Ah, sister, come on. Wẹ vbe a fill the gap na, ne ọ rhie emwi rre so that the prayer kakabọ a winna. Eh? Sister, lahọ. Okay, okay. No wahala, sister. Ah, sister, do something. Iyo, iyo, no wahala. Ya ghi gie wẹ vbe oko wa. All right, sister, abeg try, try, at all, at all, at all, at all. Ke emu, enu wa ba nọ yo kan de ro ade. Wẹ ya iye, iye a wẹ gbe a die owa na. Rhunmwuda, condition baba wa yan ghi ma. Condition ghi ma, ọ khẹke na gu iye guan ne ọ die owa. Brother, iye uwẹ wẹ rẹn. Sokpan ọkpa nọ, eva nọ, emwi ne a wa ru na mu sister Owen kọe, ne sister Owen kọlẹ ne ọ die owa. Ọ gie ẹre ghe obọ ya si. Rhunmwuda, wa na ma ka ye nian. Ọkpa nọ, ma ka ti wa si a ye uwẹ, cause condition ghi ma, okay, wẹ gele baba wa ye, eh? Mẹ to ma wẹ vbe ba khian na ya, na gua kiri na ye nian ne ọ die owa. Brother, ọghọ ni vbe wẹ vbene iye uwẹ stubborn. Ẹ zẹ yọ ọmwa re, ẹ vbene uwa ta ẹre, ẹ zẹ yọ ẹre. Ivbi uwa ke kpa vbe ẹdẹ ne ọmwa ma tie ẹre, ọ mu efun na, ọ guan. Ọ ma, emwi ne a ru ẹn, mẹ a call sister Owen vbe azẹkpẹ. Ọ ma. Ne I tama nẹ ọ call iye, iye a die owa, ne ọ do gba ọgha owa ẹre. Ọ ma vberriọ, better o. Cause wa do okhuo na ye owa, kpa owa ẹre, ẹ ma vberriọ. Na do miẹn wẹ, I ma ghe baba wa, ọ do wu yu wa. Wa họn ghẹ sika ẹre ghi rrọọ. Eh? Ẹ ya khian wẹ o. Wẹ ne uwẹ aro nian, cause I ya ye okhuo na, ma ya ye okhuo na le evbare. Cause mẹ ma họn wa koko rre owa na sẹ, ma gu te a miẹn ighogho vẹ, la wo wo. La o, wẹ ka wẹ de yi. Zẹgẹ ya gua mu akeke mu le evbare, baba kere rọ, ọ sẹ wa miẹn evbare. Rhunmwuda wa le okhuo na ya kpa wa rre. Irẹn ghe ọ rre ban la o, zẹgẹ. Mẹ wa ya lẹ nẹ. Wẹ wa khian la o, ya mu akeke la o. Khian. Mọ gbe ma wa do wa na kere wa de, a ma mi do, baba wa di okhuo na, wa na wa ke wahala. Eh? Ghe ne oyibo ya si gie egbe. Ọyẹ na mwẹ ru, ọ ka wa kara mwẹ vbe otọ. Ọ ka wa kara mwẹ. Ni nọ wọ ta dede ro suẹn ajo eran. Dede ne uwẹ suẹn ajo eran, imẹ nọ wọ ta dede ro suẹn ajo eran. Uwẹ. Dede ne uwẹ suẹn ajo eran. Dede ne imẹ suẹn ajo eran. Ẹ, I nọ wẹ. Ọ gha do do vbe ra viọ. Ẹ rhie obọ kan na ni. Ẹ rhie obọ kan, ọ gha rhie obọ kan na ni. Ya wẹ emwi ne egbe wa. Ẹ rhie obọ kan na ni o. Ẹ rhie obọ kan na. Uhunmwu ne ọ rhie obọ kan mwẹ ra. La wo wo. Uhunmwu ne ọ rhie obọ kan ra na. Wa miẹn vbe asọ ma kẹ na miẹn. Erha mwẹ khian le evbare. La wo wo. Wa owẹ ẹgodo ne u gu mwẹ arọgho mwẹ. Wa khan le evbare ra. U ya lu erhunmwu wa, ẹ lu erha mwẹ. Iye uwẹ vbe rran. Ọ ma ye erha ye otọ ke kpa. Iye uwẹ ye erha ye otọ ke kpa. I mwẹ ghẹ wẹ. Ẹ rhie obọ kan mwẹ ra. I wẹ rhie obọ kan mwẹ ra, u yẹn ra. Ẹ ni kan gba yuẹ ọ. U gualọ mwẹ vbe. U gha rẹn ghe u sa vbe uhunmwu, rhie obọ kan ra. U na gele rẹn wẹ u sa vbe uhunmwu, iye uwẹ rhie azẹn nuẹn. Rhie obọ kan erha na. Mẹ wẹ fi ẹmwẹ. Ya fi wẹ emwi vbe a la miẹn. I gele dẹghẹ uwẹ mu egbe. Sokpan, I rre ne u ye ni. Uwẹ yin emwa. Hey, wa dẹgbe dan, obo na dẹgbe de kan. Hey. Emwi a ya wẹ miẹn, u like ẹre. Wa wẹ iwẹ mwẹ a, I na khe wẹ nọ a. Gbẹmẹ. I gele wa gbuẹ. Gbẹmẹ nian. De erha mwẹ, I gbuẹ yan. Gbẹmẹ ne u gbe nian. Wẹ, obo na dẹgbe de kan, u like ẹre. I wa na guọghọ wẹ tie mama. Wẹ I na wa khe wẹ nọ a. Wẹ guọghọ imẹ. Ah! Gbẹmẹ nian. Ọhọ na mu Gbẹmẹ nian. Gbẹmẹ. Ah. Ẹ na rhie mwẹ gu wa, wa, wa. Gbẹmẹ. Brother, brother. Madam, what's up? Waki? Imose, what's up? Brother. What's up? Ovbi iyuẹ nọ wẹ iran gbe mwẹ. Brother. Vbene ọ gbe mwẹ. A wa unu na gbe na. Vbene u gbe. Imose, what's up? Ẹzẹ yọ, a wọ khama vbe ba ni do levba ẹre baba. Ẹhẹn. Ise wa ne ke mu erhan. Ọ na wa, ọ na sọ we nonsense. Ezo do yọ umu mwẹ. Ọ na wa mu bi, ọ na mu yọ vbe mili yeke. Ru, ru, kí n lè wá kí baba. Ọ na gbe ubi. Ọ khian dọ mwẹ ra viọ. Ẹi na wẹ ne ọ viọ erha mwẹ ye otọ. Ọ fo nọ na wẹ iran gbe mwẹ. Ẹ o, dan họ. Dede wẹ vbe yo erha owa na dẹ. Gbe wa wọ mwẹ. Wẹ ko na yo, wẹ yo erha ko na owa na. Ẹ? Ọ ma wẹ kha le vbe kẹ, erima. U ma vbe le ma ki lọ le. A fẹ wẹ kia. Ẹ? Tọdọ ma vbe yo egbe mwẹ. Ẹ, wa gbe mwẹ nian. Ẹ, lọ ya ka yo, ka yo wẹ. Wẹ, za to yu. Ọ kẹ ya le vbe. Gẹ, erha mwẹ oyi nọ ru egbe. Vbe wẹ erha mwẹ, u binu tie iye, iye eha hasa wẹ. Uwẹ. Iye, iye, awẹ erha mwẹ. I gbe sẹkẹ erha mwẹ kene. Itọ, wẹ gbe mọ bi. Ẹ, wa gbe mwẹ nian. Ka kevbe ne uwa gbe. Ẹ o, mudia nẹ. Wa gbe mwẹ. Wẹ ne ọ dakpa. Wa gbe mwẹ. U le. U ma vbe le. Wa gbe mwẹ. U ma gele ọ le le. Wa gbe mwẹ. Wẹ ti le gbe. Wẹ ti le wa ka owa. Ne ọ vbe le u ma gele le. Egbe wa wọ mwẹ. Ẹ? Wẹ na se wẹ kia. Ye obọ, ọtẹn mwẹ ọkpọn rre, ye obọ. Ẹ? Gẹ. Wa zọ tie ọmwa zẹn. Danmwehọ. Azẹn ne uwa ja ne uwa ni, ja ne uwa re ni. Ere wa vbe yọ ọmwa vbe vberriọ ne ọmwa vbe. Gẹ, danmwehọ. Ye obọ mwẹ ọkpọn rre. Wa gbe mẹ. Wẹ ti mọ kpo yi. Ghe vbene u gbe. Uwẹ ti mọ kpo yi. Wa gbe mẹ. Gẹ, ẹ na wo yi nọ ruẹ gbe. Wa gbe mẹ. Yọ, I gha gbe mẹ. Ọ ti mọ kpo yi. Brother. Ghe vbene u gbe. Ye obọ, ye obọ yọ ọkpọn rre. Ghe vbene u gbe. Ye obọ yọ ọkpọn rre. Ye obọ yọ ọkpọn rre. Brother. Ghe vbene u gbe. Brother. Awẹ ghe o. Awẹ ghe. Wa gbe mẹ. Ya gbe okhuo na nẹ. Wa gbe mẹ. Ẹ, wa de o. Ebi tu wa mu mwẹ yaga. Wa mu mwẹ yaga. Mu mwẹ yaga. A tu wa mu mwẹ yaga. Ẹ, wa mu mwẹ yaga o. Ọ wa mu mwẹ yaga. Mu mwẹ yaga. Mu mwẹ yaga. Wa ba nu wa. A tu wa mu mwẹ yaga. Wa ba nu wa. Wa mu mwẹ yaga. Wa ba nu wa. Wa mu mwẹ yaga. Wa ba nu wa. Ẹ na, o khian egbe ọmwa ne imẹ khin. Ẹ na. Hey, ẹ vbe wa de o, wa de, ebi tu wa mu mwẹ yaga. Ẹ tu wa mu mwẹ yaga. Mu yaga, mu yaga. Mu mwẹ yaga nia, mu mwẹ yaga. Mu mwẹ yaga. Iya, ọ ta si. Mu mwẹ yaga nia. Mẹ wa, mẹ wa, mẹ na. Eri mẹ wa, mẹ. Do ya ra ma. Wa ya de. Isu ya de na wu. Mose. Mose, kọ, kọ, ẹgui, kẹdẹ ne a dee, ma miẹn ẹghẹ ya sẹ owa uwa. I na te kha wẹ a sẹ odọ kẹdẹ ne a dee. Ko vbene I yo ya rẹn emwi kpa uwu erha rre, ma miẹn chance ya rre, ẹgui. Kọ, kọ. Obọ ne I ye mwẹ ya rẹn emwi kpa uwu erha mwẹ rre, u ma miẹn obọ ya rre. Iran khama wẹ ghe egbe ma rran mwẹ ra, egbe ma rran ọtẹn mwẹ Victor. Ẹ? Ẹ o, imẹ nọ wẹ sẹ, iran khama wẹ a? Ẹ o, vbene uwa, iwinna egbe uwa ma ghi mu uwa nẹ, ọnii iko ne uwa ghi do vbe ẹvbo na. Rhunmwuda I ye vbe kpa owẹ erha mwẹ rre. Wa wa ota, wa mu emwi ye mwẹ, mu emwi family mwẹ, wa nẹ. Iwinna egbe uwa ma mu uwa nian. Vbene uwa kherhe sẹ na nian, iwinna egbe uwa ma dẹdẹ mu wẹ. Iwinna egbe ma mu, ọ ma mu orhirhi ma gbe ko wẹ. Ọ na mu mwẹ mudia nẹ ota ne ọ ma ma na. Lare o, I ye mwẹ ọkpa suẹn, ne ọkpa wọ ọdọ rre. Rhunmwuda wẹ, u na dẹgbe danmwẹ ne u danmwẹ na. Vbene a na miẹn ghẹ rere wẹ ma gba ni nian, ghẹ uhunmwu wẹ ma gba nuẹn, u gha dẹgbe danmwẹ ne u danmwẹ na. Mẹ ya wẹ miẹn ẹkẹn a ye wẹ. Vbene uwa kherhe sẹ na, u ma ghi iwinna egbe mu ẹn. Mose. U gu nuẹn, ẹ dẹgbe danmwẹ ne u danmwẹ na. Iwinna egbe ma mu ẹn. Wa ho hua. I ye rẹ gbele uwa vbe ẹvbo na. Ọnii wa ghi mu na ye kpa, ye vbe ọ suẹn ne ọkpa wọ ọdọ rre. Wa ho hua. Iwinna egbe. La rre ogiakpa. Ẹ i yo dọ gia ladian. La rre dian. Come this side, come this side, make we pass it.